Ama bırak şu elindekini. Bak ne olursun bırak. Bak katil edeceksin. Dur, tamam bırak. bak sakin ol. Uzaklaş lan. Uzaklaş. Tamam. Gazlı bez. Hocam bir şey yapmayacak mıyız? Sus. Ya ne yapıyorsun sen? O şerefsizi kurtarmak için bu kızı feda mı edeceksin? Bırak diyorum sana, bırak. Kurtar. Girmez lan. Girmez. Tamam. Girmez. Tamam. Arkadaşımızı bırak. Arkadaşımızı bırak beni al. Ömer saçmalama. Sen karışma Leyla bak. Sadece yer değiştireceğiz. Başka hiçbir şey yok. Senin için değişen hiçbir şey olmayacak. Yine bir reynen olacak. Ömer yapma şunu, sus. Leyla karışma. Ulan siz nasıl manyaklarsınız? Hepiniz delirmişsiniz. Bu kızı öldüreceksiniz bana. Yemin ediyorum öldürürüm. Yemin ediyorum. Bırak şu ameliyatı diyorum, bırak. Yemin ediyorum öldürürüm. Yemin ediyorum. Durdurun şu ameliyatı. Durdurun. Ömer! Girmez. Tamam eli kanıyor. Eli kanıyor. Eli kanıyor. Uzaklaş. Arkadaşım biraz sakin olabilir miyiz? Doktor. Sen de bırak şu ameliyatı. Bırak şu ameliyatı bak, yemin ediyorum keseceğim. Hakan hocam bir durur musunuz? Lütfen bir durur musunuz? Bakın Leyla'nın kanaması var şu an. Madem eli kanıyor alacaksın gazlı bezi yapacaksın pansumanını. Ondan ben yapayım Ömer. Uzaklaş. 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 Beyefendi, izin verin pansuman yapsın. Sizin de kızınız var, lütfen. Sadece kanamayı durduracağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Önceki yaraya denk gelmemiş Allah'tan. Ufacık bir sararsam hallolacak. Yeter be. Yeter. Uzaklaş. Uzaklaş. Kes be. Ne bağırıp duruyorsun? Hepiniz kesin. Bir susun bir sakin olun ya. Bir saati bu ameliyatı bitireceğim sonra sen istediğini yapacaksın. Yarım saat. Kıza zarar vermek istemiyorum. Yemin ediyorum. Kesir. Benim şu anda yaptığım işlem yarım saate asla bitirilemez. Ben iyi bir doktorum ama bunu yarım saate bitirecek doktor bulamazsın. Anladın mı? O yüzden 1 saat. Sadece yarım saat. Sadece yarım saat. Gazlı bez. Turgut hocam. Hocam. Şu ortam biraz sakinleşsin. Bir müzik açar mısın sana zahmet? Tamamdır. Kesiyi biraz daha derin aç.
Fikartörle açıyorum. İhsan Bey burada olduğunuzu duyunca hemen geldim. İyi yaptın Suat, iyi yaptın. Zaten polisler daha gelmedi. Daha haber verile 10 dakika oldu. Gecikecekler belli ki ya. Ne yapalım? Ne yapalım? Biz girelim Suat. Biz mi girelim? Evet. İhsan Bey ya. Ya oğlum iş başa düştü anlasana. İyi bir planlamayla niye olmasın? Ha? Zaten polis arkadaşlar da var. Vallahi ben sana söyleyeyim bu işi tereyağından kıl çeker gibi hallederiz Suat. İhsan Bey şimdi içeri girelim falan diyorsunuz ama bir de rehineler durumu var. Evet biliyoruz rehine durumu var. Ama ben sana şöyle söyleyeyim. Ben böyle aksiyonlu, vurdulu, kırdılı filmleri çok severim. Anladın mı? O yüzden çok izlediğim için oradan yatkınlığım var benim. Yani tam olarak nasıl bir yatkınlık bu İhsan Bey? Yatkınlığım şu, dinamik giriş, tamam mı? Yakın dövüş falan, anladın mı? İyi o zaman ben varım ya. Evet. Yoksunuz tabii ki. Saçmalamayı kesin de kenara çekin. Birazdan özel harekat gelecek. Haklısınız. Hocam, Herkes çıktı mı? Murat Hoca ile Bektaş acilde bir hastanın yanında. He. İhsan nerede? İhsan da ameliyathanenin önünde. İyi iyi. Yalnız hocam bir şey söyleyeceğim size. Şimdi İhsan içerideyken sizin burada olmanız iyi görünmeyebilir. Yani Yalçın Hoca öğrenirse yanlış yorumlayabilir. Doğru tabii. O görevinin başındayken ben burada kaçıyor gibi görünmem. Hiç hoş olmaz. Ne yapayım? En iyisi ben de içeri gireyim. Evet hocam. Hocam? Ne var? Yok bir şey. Ne oldu? Yok bir şey. Önce zedelenmiş lamineyi tedavi edeceğim. Sonra da epidural hematomu boşaltıp kanamanın odağını bulacağım. Punch. Aspirasyon. Kazasız belasız herkesi dışarı çıkardı. Oh çok şükür iyi yaptınız hocam. Ben de olay yerini terk etmedim ki. Olur hani arabulucu isterler. Dedim ki öyle bir şey olursa İhsan Bozkır burada yardım ederim dedim onlara. Hiç sorun yok dedim hocam. İhsan Bey sizi aşağıda bekliyorlar. Öyle mi? Tamam hemen geliyorum. Açma! Tamam. Sakin ol. İhsan Bey arıyor, hastanemizin müdürü. Dokunma! Emin ol, önemli bir şey olmasa beni aramazlar. Bunu açmam lazım. Tamam, aç. Ama sakın bir oyun oynayayım deme. Alo. Alo. Tamam. Tamam. Şimdi sakin ol. Seni arıyorlar. Hoparlörü açıp buraya koyacağım, tamam? Necdet. Ben Uluçnar Emniyet'ten Komiser Atilla. Emniyet olarak güvenlik önlemlerini aldık. Yani artık oradan kaçamazsın. En iyisi silahını bırak, teslim ol. Bu işi tatlıya bağlayalım. Kim aradı lan polisi? Tamam. Kim aradı lan? Kim arayabilir burada? Hepimiz buradayız. Sen mi aradın lan? Asla. Bak yalan konuşuyorsan keserim kızı. Ben öyle bir şey yapmam. Kes. Kestim. Doktor sen de bırak şu ameliyatı.
Yarım saat mühlet verdin, daha 6 dakikam var. Bırak diyorum! Bırak! Baba. Babacığım. Beni duyuyor musun? Baba. Orada mısın? Baba. Ne olur gel. Annemle burada seni bekliyoruz. Ben biraz korkuyorum. Kızım. Kapatın şu telefonu! Kapatın! Kes. Kestim. Ameliyat bitti. Artık ona istediğini yapabilirsin. Ama sana küçük bir bilgi vereyim. Omuriliğindeki sinirler zedelendiği için ömür boyu yürüyemeyecek. Hatta kendi başına tuvalete bile gidemeyecek. Şimdi sıra sende. Sen diyorsan ki ben illaki katil olmak istiyorum. Ailemi, karımı, kızımı görmesem de olur diyorsan yıllar boyunca. Senin istediğini yapabilirsin. Karar veremiyorsun. O zaman ben sana yardımcı olayım. Kızının yaş gününe ne kadar kaldı? 2,5 ay. 2,5 ay. Peki kızının yaş gününde nerede olmak istersin? Kızının yanında mı? Yoksa bir hücrenin içinde mi? Seç. Kes artık. Kes artık, tamam. Tamam. Bizim işimiz bitti. Artık gerisi sende. Herkes dışarı çıkabilir. Leyla, sen de. İzin verirsen tabii. İyi misin? Kararın ne olursa olsun bu senin hayatın. Umarım doğru seçimi yapıp ailenden uzak kalmak zorunda kalmazsın. Neden yaptın?
Benim kızım küçücüktü. Küçücük. Niye yaptın? Babam, geri geleceğim kızım, sakın korkma. Özür dilerim. Özür dilemez değil misin sen? Seni korkuttuğum için çok özür dilerim. Baba gitme. Sen çok güçlü bir kızsın. Ben yokken sakın anneni üzme, olur mu? Ben hemen geleceğim. Çok kalmayacağım zaten. Döneceğim, tamam? Benim için sakın üzülme. Bir saniye müsaade eder misiniz? Durun lütfen. Böyle gönderemeyiz. Eli mikrop kapabilir. Doktor hanım. Siz beni affetseniz. Özür dilemeye yüzümü tutar şimdi benim. Kendinizi suçlamayın lütfen. Ben anlıyorum sizi. Önemli olan çocuğunuzu seçmiş olmanız. Ben babamı çok küçükken kaybettim. Kızınız çok şanslı. Hayatı boyunca onun yanında olacak. Onun için her şeyi yapabilecek bir babası var. Uzman bir pedagogdan yardım alın lütfen. Tamam doktor hanım. Sizin desteğiniz iyileşme sürecinde çok önemli. Böyle tutun. Eski yarana denk geldi diye ödüm kopmuştu. Ama bu ufak bir sıyrık. En azından dikişe gerek yok.
komple kesip atsaydım da böyle olmasaydı. Yapma Leyla. Ömer. Bence ben uğursuzum. Hani o ilk tanıştığımız gün öncelik vermediğim senin sayende kurtulan hastanın kızı var ya. Belki de onun ahını aldım ben. O günden beri hayatımda hiçbir şey normal gitmiyor. Başıma gelebilecek her şey geldi. Etrafıma da bulaştırıyorum uğursuzluğumu. Herkes benim yüzümden acı çekiyor. Sen ciddi misin? Başka türlü açıklayabiliyor musun bu olanları? Evet, açıklayabiliyorum. Psikoloji diye bir şey var. Duymuş muydun? Kimin ahını aldım diye düşünmek daha kolay geliyor. Sen iyi bir insansın. İyi bir doktorsun. Bence kimse sana beddua etmiyordur. Herkesin ne kadar çalıştığını, ne kadar uğraştığını görüyor. Her şeyi kontrol edemezsin. Her şeyden sen sorumlu olamazsın. Beni iyi gözlemlemişsin. Peki bir öneriniz, bir tavsiyeniz var mı psikolog bey? Kimseye aldırmamak. Bir suçlu aramamak. Adenozin trifosfatlarını gelişmek ve ilerlemek için kullanmayı öğrenmek. Kimseye aldırmamak. Yıllar boyunca Yalçın Hoca'nın takdirini almak için uğraştım. Sonuç hüsran. Hakan Hoca'yla da aynı şeyi yaşadım. Hala yaşıyorum. Yalçın Hoca'nın takdirini almak neden senin için bu kadar önemli? Annemle babamı kaybettikten sonra onun büyük desteğini gördüm. Bir baba gibiydi benim için. Yalan yok, öyle de davrandı. Evladı gibi gördü beni. Ama bir evlat gibi de beklentiye girdi. Ve ben de beklentilerini karşılayamayan bir evlat oldum. Yani şaşırdım. İkiniz de baba kız ilişkinizi hiç göstermemiştiniz bize. Onun kanatları altında görünmek istemedim. O da bu kararıma saygı duydu. Her şey birbirine görünmez bir bağlı sanki. Ve hepimiz bu hastanede buluştuk. Evet Berk. Baba, bugün Hakan Hoca ile ilginç bir ameliyata girdim. Bülent Hoca'ndan duydum. Geçmiş olsun. Ucuz atlatmışsınız. Sağ ol. Kemal ameliyatı seni seçmiş. Aferin. Senden beklediğim performans bu işte. Böyle devam et. Teşekkür ederim. Ama ben asıl şey için aramıştım. Leyla'nın eli kesildi içeride. Ciddi bir şey mi? Yok, bu seferki küçük bir şey. Ne demek bu sefer? Ya sana söylemedim. Leyla bileğini kesmiş. Berk ne diyorsun sen? Ne zaman olmuş bu? Bir süre önce. Ama tabii bu aramızda. Yani öyle herkesin bildiği bir şey değil. Ben de zaten tesadüfen öğrendim. Leyla. Aman baba bak, gerçekten bu aramızda kalsın. Yani benim söylediğimi anlar çünkü.
Yine de sen bir geçmiş olsun diye ararsan sevinir kızcağız. Tabii ararım. Peki bu olayda Kemal'in sorumluluğu var mıydı? Eminim olabildiğince sorumsuzca davranmıştır gene. Açık konuşmak gerekirse Hakan Hoca durumu pek de fena idare etmedi aslında. Yani beklenmedik tepkiler oldu tabii, olmadı değil ama saldırganı iyi idare etti. Hatta sonrasında olayın tatlıya bağlanmasında da büyük payı var desem yalan olmaz. Sesinde takdir ve minnettarlık hissediyorum. Yoksa Kemal benim oğlumu da mı etkisi altına aldı? Hayır tabii ki baba. Ben her zaman senin yanındayım. Ve öyle olacağım. Seni nasıl köşeye sıkıştırdığını sakın unutayım deme. Gördüğün, duyduğun bir şey varsa iyi düşün. Bana söyle. Hocam? Ne var? Berk, orada mısın? Aslında aklıma takılan bir şey var ama emin değilim. Anlat. Hakan Hoca, ameliyat ettiğimiz hastanın aslında bir sapık olduğunu öğrenince... yani saldırganın anlattığını dedikten sonra sanki bir prosedürü atlamış gibi geldi bana. Memur bey, bir 2 dakika konuşabilir miyiz? Teşekkür ederim. Merhaba. Öncelikle geçmiş olsun. Adınızı rica etsem. Nur. Nur Hanım. Kızınızın bazı sağlık problemleri varmış. Tedavisini ben yapmak istiyorum. O yüzden en kısa sürede yanıma gelirseniz hastaneye çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Yani geliriz tabii. Bu arada işin maddi kısmını hiç dert etmeyin. Olur mu? Adın ne bakayım senin? Ayla. Ayla. Benim kim olduğumu biliyor musun Ayla? Doktor. Hı. Ben hem de ameliyat yapabilen doktorlardanım, biliyor musun? Aramızda kalsın, işini iyi yapanlardan da biriyim. Seni tedavi etmek istiyorum. Ve bu tedavi süresince de elimden gelenin en iyisini yapacağıma emin olabilirsin. Kusura bakmayın, buyurun. Hakan Hoca görev bilinciyle senin aranda bir tercih yapmadı diyorsun. Yani senden vazgeçmedi. Eğer duygularına yenik düşseydi, yani endişelendiğini belli etseydi mesela, adam kendi planını işlediğini düşünürdü. Ve ikna edilemez bir duruma gelirdi. Ömer, gerçekten çok daha kötü şeyler yaşanabilirdi orada. Ya sen bu adama o kadar hayransın ki bir şekilde onu aklayacak bir gerekçe bulabiliyorsun kendince. Adamın seni umursamadığını görmek istemiyorsun. Ben Hakan Hoca'nın orada o ameliyathanede bir satranç oynadığını düşünüyorum. Ya akıllı davrandı, duygularına kapılmadı. Aklını kullandı Ömer, soğukkanlı davrandı. Hep sonraki olasılıkları hesap etti. Ve ona göre hamle yaptı. Sonunda da kazandı, hepimizi kurtardı. Ve çok büyük bir faciayı önledi. Bu Hakan Hoca güzellemelerin sinir bozucu olmaya başladı bu arada. Bak, Yalçın Hoca ile olan hikayeni düşünürsek... bence sen Hakan Hoca'dan bir takdir bekliyorsun. Ben de babamı benzer yaşlarda kaybettim ve Hakan Hoca'yı hep görünmez bir baba olarak hayal ettim. Ama onda ne aradığımız takdiri bulabiliriz ne de ilgiyi. Boşuna kürek çekiyoruz. Efendim Yalçın Hocam. Berk'le konuştum. İyi yapmışsınız. Bu olayın önemli kısımlarını atlamışsın gibi görünüyor. Gereksiz kısımlarını anlatmışsın bana. Hocam Berk içerideydi. O yüzden öyle dedim yani. Hani bütün ayrıntılara hakim olan oydu. Sonrasında da fazla konuşamadık zaten. Çünkü malum yorgun, yani çok yorucu bir gündü. 2 husus var. Birincisi Leyla'nın elinin yaralanması. Bu olayda
Kemal'in bir sorumluluğu var mı? Bunu iyice öğrenmeni istiyorum. Herkese sor. Yani tabii yaparım nasıl isterseniz ama hocam biliyorsunuz belki içerideki tek adamımız. Berk'in Kemal'e açıktan cephe almasını istemiyorum. O bizim içerideki truvatımız. Babasının emirleri gibi değil de babasına karşı biraz kızgın, düşman bir evlat profili sunmasını istiyorum. Bu da sahaya beni sürüyorsunuz demek oluyor herhalde. Aynen öyle Bülent. Ona iyice köşeye sıkıştır. Köşeye sıkıştığını hissetsin ki hata yapsın. Sonra da benden haber bekle. Bakın bu özel karışım günün yorgunluğuna birebir. Hakan Hoca, bugün zor bir gündü. Zor bir ameliyattan çıktın. Ne kadar yorulduğunu tahmin edebiliyorum. O zaman ısmarlarsın bir spa masajı. Teşekkürünü kabul ederiz. Sen biliyorsundur öyle mekanları. Yok sen yanlış anladın Hakan Hoca. Teşekkürlük bir durum yok. Tam tersine. Bugün ekip arkadaşlarını çok zor bir duruma soktun. Hastaneyi de ne kadar zor da üzücü de olsa bir karar vermek zorundayım. Sen kararını vereceksin. Ama kabalaşmanın lüzumu yok. Ben burada üslubumu korumaya çalışıyorum. Yani başka bir dilden konuşacaksak... Bülent Hocam lütfen rica edeceğim. Gerginliğe gerek yok. Sakin olalım. Sakin olalım. Şimdi Hakan Hocam, bunun eğitimleri var hocam. Kursları var, iletişim kursları. Bir ekipte iletişim altın anahtardır hocam. Gerçekten. Mesela bizim ekip şimdilik sağlıklı iletişimin kilidini firketeyle açma aşamasında. Ya bir sorun olduğu zaman çözmek için oturuyoruz, toplanıyoruz. Ya aksine arkadaş o sorun büyük büyük bize geri geliyor. Yemin ederim stresten isilik oldum ya. Vallahi isilik oldum. Siz yabancı değilsiniz hocam. Siz doktorsunuz yani. Size söylemekte bir sakınca yok. Aslında iyi fikir ha. Vallahi çok iyi fikir hocam. Yazılalım mı biz de bu kursa? Ya çatışmayız, sürekli anlaşırız. Yani birbirimizin huyuna suyuna gideriz. Ne dersiniz? Yazılalım mı hocam? İhsan, iki kişi konuşurken araya girilmez. Tamam. Tartışmaya vaktim kalmadı. Çünkü yapacak çok işim var. Girizgah'a da geçtiğime göre... Gelinemeyen saadet. Ne kadar romanesk değil mi? Gelinemeyen saadet. Neden saadete gelinmesi gerektiğini uzun uzun anlatan ama bir türlü saadete gelemeyen bir uşağın hikayesi. Estağfurullah hocam. Hakan Hoca, bugün bıçaklı bir adamın ameliyathaneye girmesine izin verdim. Ameliyatı kesip durumun üstüne gideceğine orada Leyla Hoca rehin mi alınmış, doktorlarımızın hayatı mı tehlikedeymiş umrunda bile olmadı. Üstelik o adamı hastanın yanında bırakıp çıktın. Sen hastaları çok düşünürsün ya. Senin yerinde olsaydım, Leyla Hoca'yı riske atacak o hareketleri ben yapsaydım, şimdi vicdan azabından ölüyor olurdum. Bunu da tamamen insani bir yönden söylüyorum. Bu olay duyulursa ne olacak biliyor musunuz? Ne olur? Bu hastanede çalışacak insan bulamayız. Kapatıp gideriz bu hastaneyi. Bülent Hocam ne diyorsunuz Allah aşkına? Kapatmak. Tövbe tövbe. Sen bu hastaneyi çok mu düşünüyorsun? Bu bir proje vardı zamanında. Neydi o? O rehabilitasyon merkezi projesi kimin fikriydi? He? Çok mu düşünüyorsun hastaneyi? Sen çocuk mu kandırıyorsun ya? Söyle. Sadede gel Bülent. Tamam. Hadi içerideki olayın duyulmasını engelleyelim biz. Ama içerideki hastanın ameliyatı başarısız geçti. Adam sakat kaldı. Buna ne diyeceksin? İhtimal dahilindeydi. Ve biz elimizden geleni yaptık. Acaba? Ne diyorsun lan sen? Ya hocam, Hakan Hocam Allah aşkına kurban olayım. Acaba diyorum. Belki bir hata yaptın, olamaz mı? Olamaz. Tamam, olay çok taze. Biraz zaman geçsin, öyle karar veririz. İyi cerrahsın.
Ama bir Süpermen değilsin. Bir hata, kusur, ihmal varsa kim olursan ol hesabını verirsin. Bülent, elinde bir delilin varsa çıkarır masaya koyarsın. Ve biz de seni dinleriz. Yoksa susarsın. Sus. Hocam. Hesaplaşmak istiyor. Ama gülümsüyor. İlginç. Hocam, size bir şey söylemek istiyorum. Farkındayım, anladım. Söyle. Hocam sizden gerçekten çok özür dilerim. Ameliyathaneye kimseyi sokmamam gerekiyordu. Size çok büyük zorluk çıkardım, farkındayım. Bunun için de Çok özür diliyorsun. çok özür diliyorum. Leyla, eğer sen kendine değer veren biri olsaydın ve kendini koruyabilen bir yetişkin gibi davranabilseydin, hayatını riske attığım için şu anda bana dünyayı dar ederdin. Yani şu anda benden özür dilemek yerine benden özür bekliyor olurdun. Değil mi? Ben, sizden. Aha. Hocam, ben kararınızdan hiç kuşku duymadım ki. Hı. Yani korktum, çok korktum. Ama emindim beni kurtaracağınıza. Çok yanlış. Gel. Leyla. Bir, hayatındaki herkesten ve her şeyden kuşku duyacaksın. İki, ki bu en önemlisi, hayatında seni kurtarabilecek tek kişi sensin. Leyla, bir başkası değil. Bu ikisini çok iyi bir şekilde idrak etmeni istiyorum. Ama ben o yüzden demedim ki. Yani ben sadece teşekkür etmek istemiştim. Hı. Senin çok büyük sorunların var. Tamam, belki benim de var ama seninki bayağı patolojik sorunun eşiğine gelmiş. Leyla'cığım, şu anda sen beni şikayet etmek için dilekçe hazırlıyor olman gerekiyordu ama sen burada karşımda durmuşsun. Kurbanlık koyun gibi yüzüme bakıyorsun. Sesin çıksın biraz. İtiraz et. Hani geçen de yaptın ya burada Berk Bey'in yanında. Hayır demeyi öğren ya. Hayır. Gördün mü ne kadar etkili? Hayır diyeceksin. Bu kadar basit. Hayır. Hayır demeyeceksin ama o çok yanlış bir kullanım. Bak göreceksin. Faydasını da göreceksin. Hayır de. Hayır demeyi öğren. Ay sen çok gençsin. Daha deneyimli doktor gelsin bana. Ay anne. Daha önce safra kesesinden acile gelmiş. Ameliyat olmayı reddetmiş. Ailesi? Huzur evinden aldık Suzan Hanım'ı. Tamam, merak etmeyin siz. Tam olarak nereniz ağrıyor? Ay. Derin nefes alın. Öyle derin bir sancı ki, öyle bir acı ki doktorcuğum.
Çok şükür geçti, teşekkür ederim. Ama sanki içeri bir yere yuva yapmış, orada duruyor. Şu an ağrı hissetmiyorum ama onun orada saklandığını biliyorum. Ağrı kesiciler tedavi yerine geçmez zaten. Onlar sadece günlük olarak acıyı hissetmemenizi sağlar. Bilmiyor değilim ama işte. Ameliyat olmam şart mı hemen? Şart. Ama siz ameliyat etmeyin. Daha eski bir doktor gelsin. Pazarlık yapabilmeniz için önce resmi olarak da kabul etmeniz gerekiyor. Sözüme güvenmiyorsun, illa evrak imzalatacaksın. Yok öyle demiyorum aslında. Yani bu prosedür kısmını bir an önce halledelim. Tedaviye de bir an önce başlayalım diyorum. Zaten bir ayağın çukurda diyorsun yani. Hayır gerçekten öyle bir şey demiyorum. Yani isterseniz bu prosedür kısmını aile bireylerinden eğer birileri hayattaysa onlarla halledelim. İster misiniz? Var bir kız bir oğlan ama onları şimdi hiç telaşlandırmayalım yavrum be. Yok olur mu öyle şey? Bir haberleri olsun. Ne yapacaksın olurunu olmazına? Tedaviye mi lazım onlar? Hem sen benimle hoş beş edeceğine daha ihtiyacı olan birilerine gitsene sen. İsmim özellikle anons edilmedikçe ben sizinle ilgileneceğim. Ne kadar vaktim kaldı Allah bilir. Ama çok kalmadığı da belli. Herkes bunu biliyor zaten. Önceliği gençlere verin. Endişelenmeli miyim ben? Bence içiniz herkesten daha rahat olmalı. İnsan kendi ölümünü bir bütünün parçası olduğu bilinciyle karşılıyorsa ve o bütüne faydalı olabilmek için kendini feda ediyorsa eğer, biz onlara yaşayanlar diyoruz. Yani hayatta kalanların korkulu rüyası. Bilgeler. Aman amma yaptınız yahu. Ben neymişim öyle? İnsanları haz etmiyorum ve nötr arası bir skalada değerlendiren, sınıflandırmayı seven biri olarak rahatlıkla söyleyebilirim Suzan Hanım. Abartmıyorum. Sizi sevmeme çok az kaldı. Çünkü siz çok özel bir insansınız. Ay ne güzel sözler bunlar doktor beyciğim. Ruhuma işlediniz. Çok sağ olun. Gözüm arkada kalmayacak. Onu size emanet ediyorum. Yani şimdi bunu bana söylemesi gerekmiyor muydu? Yani en azından sizi bana emanet etmesi gerekiyordu. Neyse, ben de anlamıyorum zaten. Bu gece sizi misafir edeceğiz. Yarın da kan değerlerinize tekrardan bakacağız. Bu gecelik iyice dinlenin, tamam mı? Mine, sana bir şey sormam gerek. Sor. Hasta sakat kaldı. Sence Hakan bir hata yapmış olabilir mi? Tamam, içeride saldırgan varken, Leyla'yı hepimizi tehdit ederken konsantrasyonunu çok iyi korudu. Ama sonuçta o da bir insan. Niye soruyorsun şimdi bu soruyu? Bilmem. Merak ettim. Hakan gördüğüm en iyi cerrahlardan biri. Daha iyi bir sonuç bekliyordum herhalde. Dura'yı tamir etmedi. Sence neden? Defalarca darbe almış bir omurilik vardı. Sen de biliyorsun sinir zedelendiği zaman tahmin etmesi çok zordur. Üstelik içeride parça kalmıştı. Zor bir vakaydı. Yapılması gereken ne varsa yapıldı. Bu soruyu sen mi soruyorsun yoksa ilettiğin bir soru mu bu? Yok ben soruyorum. Ama Bülent Hakan'ı iyi sıkıştırdı bugün. Böyle sürekli hata arıyor gibiydi. İmalar falan. Sen de o ameliyattaydın. Gördün işte her şeyi Turgut. Evet gördüm. Orada söylemedim ama bir an için nasıl durduğunuzu da gördüm. Senin nasıl şaşırdığını da gördüm. Gördüm yani Mine. Açık arıyorlar hastaneyi kapatmak için. Böyle konuşup deşmenin bir anlamı yok Turgut. Hakan'ı soruşturabilirler, bir daha mesleğini yapamayabilir. Sen de tanıyorsun Hakan'ı. Yıllardır birlikte çalışıyoruz.
Benim aklıma hata yaptığı gelmedi zaten. Hocam? Merhaba. Aşağı inebilir misin? Geç bir saat oldu biliyorum ama uzun bir yoldan geldim. Tamam hocam. Hocam. Bunu kendine nasıl yapabildin? Hocam önemli bir şey değil, küçük bir kesik. Onu demiyorum. Bunu diyorum. Nasıl yapabildin? Kim söyledi? Berk mi? Konu kimin söylediği değil. Konu bunu nasıl yapabildiğin. Çok şaşırdım. Hocam biraz çalkantılı bir dönemdeydim. Ama iyiyim şimdi. Bak. Sevgi böceği olmadığımın farkındayım. Kendimi tanıyorum. Ama seni öz oğlumdan ayrı tutmadığımı bilirsin. Buna çok üzüldüm. Bunu kendine yapmış olmana. Ama bundan öte üzüldüğüm şey bunu şimdiye kadar bilmiyor olmam. Kazadan sonra uzaklaşmak istemeni anlayabiliyorum. O yüzden seni yalnız bıraktım. Ama hata etmişim. Hocam sizle alakalı bir durum yok. İnanın. Zaten çok pişmanım. Tekrar olmayacak. Anneni babanı düşünüyorum sürekli. Onlara verdiğim sözü. Bu sözü tutacağım. Yani? Yani benimle Gümüşok Hastanesi'ne gelmeni istiyorum. Yanımda ol. Bütün dertlerini, sıkıntılarını beraber aşalım. Hocam ben burada iyiyim. Benim için bir şey yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi o dönemsel bir şeydi. Geçti. Israr etmek zorundayım. Hocam sizi üzmek istemiyorum. Hiç. Ama kararlıyım. Burada kalacağım. Geçen gün başına nasıl büyük bir beladan kurtardığımın farkındasın değil mi? Evet. Çok teşekkür ederim. Ben olmasam. O Hakan'a kalmış olsaydı meslekten men edilecektin. Bunun da farkındasın.
Haklısınız. Çok özür dilerim. Peki. Madem burada kalmayı o kadar çok istiyorsun, kalabilirsin. Ama bil ki ben seni yolda bulmadım. Bu konunun peşine bırakmayacağım. Ve bil ki bundan sonra yapacağım her şeyi seni korumak adına yapacağım. Bunu unutma, olur mu?